Tan iŏk napa Rasulullah, pila iŏk napa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iŏk Habib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nan, kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah Bilal. Dakwah, wahai Bilal. Hơ snơ̆ng kia wơ ƀuh pô Islam. Pô kâo napa Allah Subhanahu, kâo napa puasa mĭn. Dan tui Nabi, kâo ni yơh mô, kâo ni Nabi Muhammad. Kâo ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yơh lah hơ tui năn năn Islam ni năn năn adil. Ti hŭn nơ̆ng nê kâo hơ ni hô lên, hô ni hô lên gang, hô ni băm rơ gang, hô ni ngă tao, hô ni pŏng, hô ni sĭt. Ti Islam năn makna lah ŭ kơ ma tăp păk, ŭ kơ ma ti hô. Equal. Equal ŭ pih ti hô hai klong hai pi ôh. Nơ̆ng kŭng klong, yang sôh napa Allah Subhanahu wa Taala. Tan biă năn Bilal, tơmơ Islam biă năn ôh. Oh, tơmơ Islam hŏng Nabi tu. Tơmơ Islam hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tŏ ti ngŏ čĕ. Tŏ ti ngŏ čĕ tơmơ Islam. Tan biă năn Bilal nê, ya Rasulullah. Lăn jing tơmơ Islam, ta Rasul, hơ djŏ tŏ Islam. Tŏ. Tŏ. Tơmơ găm Islam, hơ čuê ngă kĕ yơh čuê wai phung musyrikin thâo čuê. Kơ yua hơ ti sa nê, hơ nê băm rơ gang. Ti tua kơ năn năn, yơh lah phung musyrikin, bơ ñu thâo hơ năn năn, ñu akan nê tŏng tai, ñu akan nê ngă bap ti ngŏ. Tan kĕt tăp. Tan kĕt bê, tan kĕt teo bê tun mai năn năn năn. Lăm ha gai năn năn năn. Bê kĕt masya Allah. Bê rai bê năn ia sau ia. Tơkai bŏ bŏ bê ia sau. Teo mơ nă pô sang pô kĕt ngăt Abdullah bin Jad'an năn. Quraish ong kafir. Iŏk mơ̆n iŏk napa bê bloh iŏk nă spy. Hô ia sau hô tơkai tơkai tu tu ni ni. Tan hô sa gai, Abu Jahal hŏng Umayyah. Kĕt nao găn nao. Kĕt nao găn nao. Iŏk ƀuh bê năn čăm lai. Yơh. Mơ̆, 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 ia sau mơ̆ lô đei. Lô. Tan kĕt iâu lĕ, wơ̆t Abdullah bin Jad'an, kâo bê ni mai mlai kâo ƀơ̆ng kĕ hơ. Sơmai iâu čăm lĕ tơ ni iâu pŏng lô ia sau kĕ tơ ni ni. Kâo či thâo, klâo gai ni mai yơh. Bê yơh. Klâo gai ni mai yơh. Bê bŏ bŏ. Tơkâo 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 bê. Tan Abdullah, tan biă năn, Abdullah bin Jad'an, Umayyah tan Abu Jahal năn. Tun mai. Tun mai mơ nă găn čơ̆ Safa năn, tŏ plei čơ̆ Safa, Safa Marwa, găn čơ̆ Safa năn năn. Tan biă năn tŏng bê phung ñu năn. Kô nao tŏ čơ̆ Safa năn, tan Bilal radhiyallahu anhu năn, kĕt lua nao, lua mơ Ka'bah. Iŏk kơ nŭk, kơ iu, kơ tŏ, kơ nŏk, ti hô ƀuh hai năn, kĕt lua nao mơ lăm Ka'bah. Lăm Ka'bah kĕt tŏ lăm Ka'bah ôh? Yang. Ha tŏ mĕ. 360 pô yang tŏ lăm Ka'bah năn năn. Tan biă năn Bilal nao ha ha. Čuih apa ti ngŏ mê mê, ti ngŏ mê mê, kung yang năn. Kơ ni čuih apa ti ngŏ yang năn năn. Tan Bilal kĕt mia lai. Khaba wa khasira man abadakunna. Lai, lai, lai. Khat yơh, ti hô lăp ba kơ sa hai hai tơkôh lŏng kon hơ ni, tơkôh kon hơ ni ni. Ti phai gĕ, ti gĕ ma. Tan biă năn mia bloh bla năn, tŏng Bilal, đuaĭ tơbiă mai năn. Tan Abu Jahal hŏng Umayyah năn, ƀuh yơh năn. Ôh, ta gơ̆ng ni, gơ̆ng ni. Thâo lĕ bơ gơ̆ng băm brơ, bơ kĭn mơ lăm Ka'bah ni ni ni. Đuaĭ tơbiă mai. Mơ biă bloh bla năn năn, tan Bilal, tan đuaĭ năn tui tŏ Bilal, tan Bilal đuaĭ năn mơ lăm sang pô ñu. Pô hai Abdullah bin Jad'an, đuaĭ năn tŏ tŏ năn. Tan ñu iâu lai. Abu Jahal Umayyah, wơhơi Abdullah bin Jad'an. Mta gơ̆ng pŏng yơh gai ni hơ ni. Mta gơ̆ng kĕ. Hô lên hơ năn, lên lă hơ năn, mai pui pô tơgai. Hơ ni ni djŏ kĕ kafara, hơ ni djŏ bia kĕ asa yơh. Hơ ni djŏ bia mơ̆ng bŏ lên hơ pui ni. Kĕ ngă kĕ. Hơ ni djŏ wa si 200 tơgai ŭn ta, bai kơ Al-Lat wal Uzza. Pô ñu tŏ lăm Ka'bah năn năn, Lat Uzza, tŏ lăm Ka'bah năn, hơ yơh si 200 tơgai ŭn ta. Allah hơ yơh si 200 tơgai ŭn ta. Ti bê 200 tơgai ŭn ta bloh nao năn. Tan tŏng bê phung ñu ngă ƀu ngă ƀơi. Tan iâu Bilal mai. Čăp đơm su Bilal yơh. Wơhơi Bilal. Dŏ kiă hơ ngă năn. Mơ̆ng hlâo tĭt dŏ hơ Uzza, Lat, bơni pô tŏng pĭ kông hơ kơ gĭ. Tăn čăp đôm gĭ ngă, tăn gĭ čăp đôm ngă pap Bilal. Tăn biên năn yơh Bilal gĭ zahir mana biên năn kiăng thâo lĕ Bilal ni tui Muhammad yơh. Čăp đôm tŏ lăng ngă pap. Čăp đôm, tŏ lăm kiăng sirah kiăng mia lĕ năn. 7 hôm, 7 gang, ong, 7 gang, kông gĭt pa gĭt pa zahir Islam biă. Pa lĕ ngă bai Islam bai, kơčang Islam bai, kiăng thâo năn hai. 7 gang, di sa ñu năn yơh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah pa gŏ Islam năn lĕ. Pa lĕ, pa čang Islam biă năn năn, musyrikin khĭn ngă pap, khĭn tong, khĭn ngă azab. Tetapi hô miu gĭt. Hô miu gĭt yơh Abdul Muttalib. Ong gĭt, tŏ yơh lăng phung musyrikin năn năn, phung Quraisy năn, di hô khĭn mă ngă pap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dua ñu năn yơh gĭt Abu Bakar. Gang kông biên năn hô ƀok ta kiam ta biên năn, khĭn mă ngă pap Abu Bakar, tăn lăm put jeh Abu Bakar năn, khĭn Abu Bakar, di hô mă wai tong di hô. Di hô ngă azab, ngă pap Abu Bakar ong. Dan di klâo ñu năn Ammar. Ong kơ Ammar ong. Ammar bin Yasir, Ammar năn năn, gŏ mơ̆ Islam năn năn, hô hai khă gĭt ong. Di hô hai yơh mă tong gĭt ong. Islam ki, phung năn phung musyrikin gĭt ngă pap. Dan mĕ gĭt gĭt ngăn gĭt, ngăn Sumayyah. Ngă pap yơh bơ, gĭt ngă pap lăm mơ̆ yah Yasir, kari, yah gĭt, mĕ gĭt, dan nư gĭt. Ba mai lang, ba mai đih suă ao di ngŏ gĭt, di ngŏ wan čuah kŭ đĕ năn ong năn, wan čuah kŭ đĕ năn năn năn, dan kă tơngĭn ñu ni gai, čơkang gai, dan mă mia lĕ, wahai Ammar, wahai Sumayyah, wahai Yasir. Hơ ni kơ tơbiă mơ̆ng tui mơ̆ hơ tơbiă Islam hơ jô hô tui Muhammad ong. Yua hơ tui Muhammad kâo găn pap tai hơ. Tăn biên năn, biên năn, yơh pă mĕt, yơh kơmai hlâo, kơmai di hô tui ong. Tơ lĕ lăm tai bơ nư iman ong năn năn. Islam tơmưh lăm tai bloh yơh ong. Islam tơmưh lăm tai bloh. Ta huĭ ôh gưng tai, huĭ ôh gưng dunia ni ni ni. Đĭ đua nao lăm wahap nô bloh, nao hai akhirat. Allah Subhanahu wa Ta'ala bai surga gai. Tăn biên năn, năn lĕ, mơ̆ ong, gĭt mai yơh năn, mơ̆ pô gĭt, pô. Bưm năn ong năn, bưm năn, mai klâo hŏng mơtah ong. Klâo kơnŏ sang, klâo kơnŏ năn. Hŏng klâo, đih ni mơ̆ mai klâo, plŏm tai. Tăn biên năn, Rasulullah thâo, Abu Bakar thâo, tapi khă hô ong. Mai mơ̆ng gĭt, mai Islam tơ ki đei. Ki, tăn biên năn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nai kăn mă khă lĕ. Wahai Ali Yasir, sabar wĕ, hơ ni hô surga yơh. Rasulullah khan, sabar năn Ali Yasir. Inna maw'idakum al-jannah. Kơ kên tong pi phong kăn mơ̆ surga Yasir. Mai mă pă gĭt gai, mai pă mơ̆ gĭt gai, kăn mơ̆ gĭt ngă bơi, kăn mơ̆ gĭt lĕ, hơ klă, klă ôh, pam tai gai, kăn pă Yasir. Tăn Yasir lĕ bơi. Wahai Yasir. Brei kơ hơ lai wĕ lĕ hơ năk hơ lĕ kơ kôh pô hơ, kôh pô kâo wơ̆, kôh hơ. Uzza, Lat, Za năn, brei hơ kôh wơ̆. Yua hơ kôh năn kâo kăn lui hơ yơh. Sa hing kơ gĭt mia lĕ. Kâo kôh yơh pô Lat, Lat. Kâo ni ti hô tui Muhammad, kâo ti kôh pô, kâo kôh pô hơ yơh. Mia bloh tong pi phong ñu lui. Lui bloh năn năn năn. Abu Yasir năn mă pă Rasul, ya Rasulullah. Hai năn năn lĕ mia pô mơnuih ti hô siam ya Rasulullah. Lĕ năn lĕ kôh pô ñu. Lĕ năn lĕ kôh Al-Uzza wal Lat. Lĕ kafir ong kơ Rasulullah bang lĕ. Tăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mia lĕ. Lĕ mia ya Rasulullah. Čŭ bui mĭn, tapi tai lĕ năn di hô năn ya Rasulullah. Lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala tŭn Quran mai. Tŭn Quran bơ. Kơ lĕ hai yơh mia čŭ bui, hŏng tơ̆ gơ̆ năn. Tetapi tai ñu tŏ iman tŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ tŭ. Mia čŭ bui biă mai gĭt mai mơ̆ng tŏ lăm, yua năn, tŏ lăm hoàn cảnh ép buộc ong. Tơ̆ gơ̆, juah jơlan mia hô ngă čưng năn, năn mia nao, bloh tong pi phong ñu năn gĭt. Lui, dan tapi lăm tai ñu năn. Wa qalbuhu mutmainnun bil iman, prai ñu dŏ gĕ mutmainnah, dŏ tetap dŏ iman dŏ mĭn. Amâo, dan di mơi ñu anăn Suhaib, dan di năm ñu anăn Bilal, dan di tơjuh anăn Khabbab. Bilal tơmơi Islam ai, zahir Islam bloh blai anăn, tŏng bi phung musyrikin čăp đuôm ngă pap ôh. Ti hŏng ngă pap ai, ngă pap gĕ, yua tăn hai mơi hlâo ai. Ngă pap hlâo jing gang anăn yơh gĕ musyrikin. Iâu Bilal mai, wahai Bilal, hơ anei ču, hơ anei hŏ lăn hlă gang anăn, kâo anei blei hơ mai anei anei, kâo ti hŭp khĭn hơ kâo Bilal, hơ anei ha gĕ. Tăn biă anăn sŏ ao Bilal, biă ôh, sŏ ao Bilal, biă. Bloh čô ao mơ̆ng klĭ, čô ao klĭ mơ̆ng tŏ săt anăn ôh anăn. Čô ao klĭ mơ̆ng anăn, bloh păn ƀŭk đĕ. Ha Bilal yơh, klĭ anăn bloh thu anăn, bloh kơ ñu ƀơi, ñu kăm bih lŏ ôh. Ñu kăm lŏ bloh blai anăn tăn sung Umayyah bun Jahal kơ, mai sŏ biă, mai tui biă ôh. Ñu gưt kăm klĭ, kăm lŏ, kăm kĭ. Tui anăn yơh kăm yơh lĕ ƀơi, wahai Bilal. Klah ƀơi hơ tui Muhammad čuê. Hơ djŏ iman jing nao pă gĕ. Al Uzza wal Lat. Dan Bilal radhiyallahu anhu mia lač, Ahad, Ahad, Ahad. Dan tui anăn yơh phung musyrikin anăn ba iâu gĕ, iâu Bilal mai wơ̆t ta mơ̆ tâo plŏng anăn ôh anăn, đĕ lĕ, phung Umayyah anăn, Umayyah lĕ, khei lĕ yơh ƀŏ, đĕ yơh khei či tơkơh kŏ anăn ôh anăn, wơ̆t tŭ đĕ jing gang anăn, kâo tui Bilal biă. Kă kang Bilal nao anăn bloh blai anăn. Sŏ ao đih ti ngŏ čuah anăn čô pha tlŏng, čô pha pna gai, sŏ tlơ̆ng đih ti ngŏ čuah anăn bloh. Mơ̆ ƀuh tâo anăn tơ̆ gai. Dan nao čuă ti kŏ čuă ti ngĭn Bilal lĕ. Wahai Bilal, wahai Bilal. Hơ anei kơmlah wĕ tui Muhammad čuê. Kơh wĕ pô kâo, kơh wĕ Al Uzza wal Lat, kơh wĕ. Tapi tui anăn yơh, tai ôh. Tai kông tai, tai yơh lĕ tai, tai kông. Tai kông iman nao pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, tai lĕ Ahad, Ahad, Ahad. Mana yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala ha sa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ha sa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ha sa. Pơ anăn Bilal ôh. Dan pha khei wơ̆t phung musyrikin anăn, mơ̆ Bilal radhiyallahu anhu lĕ kă lĕ kă tơngĭn, brei kơ nư neh anăn, khua wĭn tăm tao dŏ lăm plei Mekah anăn ôh. Dŏ khua wĭn tăm tao dŏ plei Mekah, khua nao mai, khua nao mai. Wĭn tăm tao dŏ. Dan sa gơ̆ ƀuh yơh anăn kơ, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Abu Bakar ƀuh yơh anăn, Abu Bakar nao plei mai ôh. Plei Bilal mai. Sehingga plei Abu Bakar mia lĕ, yah lĕ, yah plei hŏng Umayyah lĕ, yah lĕ Bilal plei yom tơ hlei kơ đei, kơ plei tơ wih. Tapi hŏng nikmat Allah plei yam ti hŏ čhit lô, Abu Bakar plei mai. Plei mai bloh ngă gĕ, kleh nao, kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn Bilal mơ̆ mai či, Rasul, Bilal, hô sa hê, Bilal. Allah Subhanahu wa Ta'ala tŭn ayat mai pai Bilal ôh. Hingga tŭn Quran pai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hô mơ̆ nao tăn bin gĭl waktu Bilal gang gĭt gang azan pai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi gĕ mai tăn bin Bilal bang. Tăn bin bang. Tăn hua sa gai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam đĭ khutbah ôh, đĭ khutbah gai Id, đĭ khutbah bloh blai Rasulullah, đĭ khutbah mia gai tăn phung kai bloh blai anăn, Rasulullah tŭn mai, bloh ek tăn gleh ek ti ngŏ Bilal ôh. Rasulullah ôh hơ anei hŏ lăn gang mĭn, ôh hơ anei nưh ču mĭn, hơ anei čŏk lô, hơ anei gĕ lô. Ôh, akhlak Rasulullah ôh. Bang mơ̆, hơ anei ču biă, hơ anei hŏ lăn gang biă, tetapi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala hơ anei gang biă, hơ anei gang sem, gang sem, gang biă anei kai. Mă ek ti ngŏ Bilal. Sehingga tăn gleh bloh blai nao đĭ khutbah mia hukum blai kơ nư kmai anăn, Nabi dep ek ti ngŏ Bilal. Bilal mia lĕ, wallahi. Ti hŏ waktu hlei yơh kông tơ labih lĕ pơngi mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ek ti ngŏ kâo. Ti hu waktu hlei yơh kâo mơ̆ sa lĕ sơbai mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai ai ti ngŏ kâo. Tăn biă anăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gil waktu Rasulullah iâu Bilal bang tăn phung musyrikin, phung Quraisy, khĭn blei kơ ngă pap nao pă Bilal, tơpĭ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tăn Allah Subhanahu wa Taala tun. Yua hu hasa kơ yua mia gưng fadilat Nabi sallallahu alaihi wasallam ƀuh Bilal. Hadis dalam Sahih Bukhari dan Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li, "Ya Bilal, hadditsni bi arja amal amaltahu fil Islam." Nabi sallallahu alaihi wasallam yơh, wahai Bilal, hơ khan wei kâo kơ hơ ngă amal kĕ dŏ dalam Islam anei. Bloh mơ̆ng klăm bloh anăn kâo đei ƀuh hơ, kâo ƀuh kĕ, kâo ƀuh mĭt lĕ hơ nao dŏ dalam surga Bilal. Wahai Bilal, kâo mĭt săp hơ dŏ dalam surga. Kâo ƀuh mĭt lĕ hơ nao dŏ dalam surga. Kâo hơ ngă amal kĕ Bilal. Tăn Bilal mia lač, "Ya Rasulullah, lĕ anei hô lĕ ngă răng mĭn. Sô ba koh lĕ dih hô čim sô ba koh yua răng ôh. Lĕ dih hô ngă kĕ sem yua răng ôh. Tetapi lĕ anei ya Rasulullah, biă lĕ mơ̆ng Islam anăn, gil waktu bloh lĕ nao mơ̆ ia smiăng bloh anăn. Waktu mlam, waktu hai, lĕ dih hô pla ôh smiăng sunat wudu dua rakaat. Sunat mơ̆ ia smiăng dua rakaat, ya Rasulullah. Hmâo leh biă lĕ mơ̆ ia smiăng bloh. Waktu lă ăn, waktu đĕ kơ mlam boh mai đeh, lĕ djŏ smiăng sunat wudu dua rakaat ka. Dua nao lĕ smiăng kơ, ya Rasulullah." Anăn ya Rasulullah sabit. Sabab anei, sabab ƀuh amal dua rakaat anei mĭn. Allah Subhanahu wa Taala pô derajat gang kông hô lĕ gang anăn. Jing mnuih kông siam dŏ mla dunia anei gai, dan mnuih kông hai akhirat. Mơ̆ng nao surga klŏng Allah Subhanahu wa Taala gai. Dan hasa hadis sahih wai Nabi sallallahu alaihi wasallam mia lač, hŏk dah kơ mơ̆ Nabi iâu Bilal mai. "Wahai Bilal, wahai Bilal, mai, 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 Bilal." Nabi lač, Nabi, "Haki ya Rasulullah, baik ya, haki ya Rasulullah." Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam lač, "Ya Bilal, bima sabaqtani ilal jannah al-barihah?" Wahai Bilal, dŏ kĕ hơ tơmơ̆ surga hlâo mơ̆ng kâo, wahai Bilal. Wahai Bilal, djŏ kĕ hơ tơmơ̆ mơ̆ng klăm bloh nao hơ tơmơ̆ surga hlâo mơ̆ng kâo, wahai Bilal. Sami'tu khashkashataka amami. Kâo mĭt pô săp. Pô kăn, kâo mĭt săp pô lăm surga anăn. Kâo mĭt săp anăn. Tăn biă anăn, kâo nao. Kâo tơmơ̆ nao pă tui săp nao. Fa ataitu ala qaisat min dhahab murabba musharraf, fa qultu, "Liman hadha?" Biă kâo tơmơ̆ nao mĭt săp kông kăp bă nao dŏ lăm bơ̆n, lăm surga anăn, lăm tŭp anăn, kâo tơmơ̆ nao anăn. Ƀuh, masya Allah, surga, săp hŏt sem, tơ ri. Allah Subhanahu wa Taala čang mơ̆ng mơ̆, mơ̆ng anăn, mơ̆ng sem sem sŏp sŏp dŏ lăm surga anăn. Nabi nao pă anăn, tăn Nabi lač, "Kâo pô anei, ƀai kơ hai anei. Liman hadzal qasr? Kâo pô qasr, pô sang, pô wang tao anei ngă sem ƀai kơ hai?" Faqalu, "Li rajulin min Quraisy." Sang anei yơh ngă ƀai kơ anei, gang lă kai mơ̆ng phung Quraisy. Nabi, "Kâo anei phung Quraisy. Ana min Quraisy. Kâo anei phung Quraisy. Ana Quraisy." Tăn Nabi lač, "Djŏ ti hơ, wahai Muhammad. Sang anei hai, sang anăn yơh ƀai kơ Bilal." Allah. Sang anei yơh ƀai Umar bin Khattab. Ya Rasul, faqala Bilal, "Ya Rasulullah, ma